on aeg jätkata agaprojektiga, milline kahjuks aasta alguses seiskus tänu viroloogilistele takistustele ning poliitilistele turbulentsidele meie toredas ja armsas ühiskonnas. Teatavasti rahvavaenlane ei maga ja teeb kõik endast oleneva, et tõde ei jõuaks kohale ja aga sumbuks liberaalsuse mädasohku. Õnneks on edu tugevamaid toetamas ning ka aga tõuseb tuhastab vägemalt, kui ta oli sinna langedes. Mina olen Paul Puustusmaa. Täna on laupäev 20.02.21. Täna muideks on sünnipäevalaps kapo juht Arnold Sinisalu. Nii et EKRE poolt eraldi väga tungivalt positiivne õnnitlus talle. Ning sünnipäevalapseks on ka minu hea kolleeg ja opositsioonikaaslane, sotsialistide partei pealik seltsis Indrek Saar. Nii et ka temale minu poolt personaalselt sügavad õnnitlused, palju õnne. Ja otse loomulikult ka eraldi EKRE poolt, sest oleme ju koos nüüd ühtses opositsioonis, võitluses headuse ja kurjuse vahel, loomulikult headuse poole. Aga rõhutamist tasub, et tänasel päeval on õnnesoovid eriti sobilikud seetõttu, et just täna tähistatakse ülemaailmset sotsiaalse õigluse päeva. Niisiis palju sotsiaalset õiglust hälilastele Arnoldile ja Indrekule. Aga minu sooviks on eelkõige jagada teile, mu head vaatajad, teadmisi selle kohta, mis on viimasel ajal toimunud meie riigi peas, mis kahjuks ei kanna krooni ei peas ega rahakottis, Toompeas, parlamendis, kus siiamaani siiralt usutakse, et nad teevad seadusi. Unustades samas, et nende tehtud seadusi tõlgendavad mitte nad ise, vaid hoopis kohtunikud, andes siis seadustele sisu ja mõtte, mis kohtunikele sobib, aga seaduse loojatele endile suugi ei pruugi meeldida. Selline on meie riik ja kord. Et lühiajaliselt valitud rahvaesindajad teevad seadusi, eluaegselt ja rahva poolt mitte valitud ametnikud ütlevad, kuidas neid seadusi peab lugema, kuidas neist peab aru saama. Teisisõnu, kohtunik teeb ja ütleb, mida parlamendisaadik mõtleb, kui kirjutab. Aga mis on siis toimunud meie riigis ja maal? Järgneb minu personaalne visioon ja arusaam, mille ma siis püüan teile edastada. Aga toimunud on palju. Oi kui palju. Isiklikult sai üle elatud erinevad viiruste rünnakud, salakavaled rünnakud, ühiskonna liikmena ka poliitilise kriisi ja valitsuse kukkumise. Riik on ka lõpuks jõudnud 5 edukaima ja positiivsema riigi hulka. Kahjuks küll koroona tähenduses, aga kahju. Õiged inimesed muidugi ütlevad, et me oleme ise teisel koroona mõttes. EKRE valitsuse asemele on riigitroonile potsatanud kerekoalitsioon, millise irvhambad on ristinud juba korrukoalitsiooniks. Vana poliitiline katel on pliidid põradel lükatud ja uus toksiline kemüüse keema aetud. Siukses nõiasupi katlas. Elame uues Eestis. Nagu võiks öelda, et me vegeteerime olukorras, kus issid on koduaresti saadetud, emmed aga hullavad ja vähe ei ole. Teisalt aga on Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna reiting juba mitmes viimases ülevaates näidanud stabiilset tõusu ning viimastes uudiste kohaselt võib siis kinnitada, et EKRE on 20%-ga tõusnud populaarsuselt teiseks erakonnaks Eestis. Kahjuks oleme samas ka olukorras, kus demokraatlik pluralism on asendumas tugevalt üheplaanilise libademokraatiaga või nagu seda ametlikult tituleeritakse liberaaldemokraatiaga. Riik aga rühib võimsalt isiklike ja sotsiaalsete piirangute karmistamise poole. Ja seda mitte ainult koroonaga seonduvalt. Uus valitsus on pildunud juba terve rea ähvardavaid hoiatusi rahva suunas, et
traditsioonilisi arusaami sulutakse edaspidi ja rohkemgi maha. Võõrkultuuri kandjaid lisandub meie ühiskonda edaspidigi kasvavalt ja me peame seda taluma. Kohalike rahulolematute ohjeldamiseks võetakse kasutusele kriminaalkaristused. Ja vihakõneseadus on üks selline. Riiklikku iseotsustamist antakse edasi rohkemgi Brüsselisse, euroametnike ning nende kohalike käepikenduste võimu alla. Rohkemgi ja polegi mille riiki ole. Piisab provintsist. Aga vaatame siis üle selle, mis on toimunud kahe aga saate vahel. Olulisem on loomulikult see, et tänu tublidele jõuametkondadele oli meil toimunud valitsuse pööre. Nii tore. Muideks 18 aastat pole meie võimupoliitikud julenud rahva käest arvamust kuulda muul moel, kui vaid kord 4 aasta jooksul Riigikogu saadikuid valides. Seda teada on võimalik saada. Ja selle tähendus rikkal päeval, kui toimus see valitsuse pööre, siis kui üle 18 aasta oli taas Riigikogus otsustamisel, kas rahva hääl peaks olema rohkem kuulda või mitte. Seda korda siis traditsioonilise abielu küsimuses. Siis käivitsid kapo ja prokuratuur suur operatsiooni, mille tulemusena sai kuriteokahtlustuse üks toonasest valitsusparteidest, Keskerakond. No, ja tema suur toetaja, Teder. Tere õhtust, mõned märksõnad lõppevast päevast. Taas Keskerakond korruptsiooniskandaalis, ikka abieluhääletus ja viirusepiirangud. See on Aktuaalne Kaamera teisipäeval 12. jaanuaril. Ma saan öelda seda, et selle menetluse keskseks figuuriks saab pidada Hillar Tederit. Kaitsepolitsei korraldas KredExis läbiotsimise. Keskerakond sai kahtlustuse kriminaalkuriteos. Suurem probleem on kahtlustuse kohaselt Keskerakonnal. Varasemalt kriminaalkaristuse saanud partei on praegu katseajal. Kahtlustuse kohaselt küsis Keskerakonna peasekretär Mihhail Korb Tederilt parteile annetust kuni 1 000 000 eurot. Seda sügiseste kohalike valimiste tarvis. Süüdi mõistmisel võib kahtlustuse saanuid oodata ees 7-aastane vanglakaristus ja Keskerakonda rahatrahv. Selle operatsiooni esimeseks tagajärjeks oli see, et rahvareferendumi otsus Riigikogus lükati tagasi ning valitsus langes. Riik kukkus valitsuskriisi. Loogika ütleb nii, et valitsuskriisi tulemusel peaks valitsusest lahkuma see erakond, kes selle on põhjustanud. Ehk siis kuriteokahtlustuse saanud erakond. Kuid nagu näitab aeg, siis Eestis ei pruugi loogika töötada. Juba järgmisel päeval otsustas kuriteokahtlustuse saanud partei, et valitsusse ei sobi süütud erakonnad. Ei saa Isamaa, ei EKRE, no rääkimata sotsiaaldemokraatidest. Küll aga sobivad uude valitsusse kuritegudes korduvalt varasemalt süüdi mõistetud ja nüüd uue kahtlustuse saanud Keskerakond, no ja üle-eestilise tuntusega kilekottidega raha tassinud ning Autorollo ägava koormal roomav vasakliberalismi kätkisse vajunud euroliidumeelne Reformierakond. Noh, muidugi liberaalsel rahval on põhjust rõõmusta küll ja veel ja tänada kontrollimatud jõustruktuure, kapot ning prokuratuuri, kes targalt on poliitikuid juhtinud selle teel, et kaporatuuri mõiste on rahvamassidesse kinnistunud. Noh, teagi nüüd, kumb rahvale on magusam või meeldiv. Kas nähtamatu, kuid selgelt tunnetatav bürokraatidest ja kõrgametnikest riigiaadli poolt juhitav pehme süvariik või hoopis tükis selline salalik, kuid tugevaid lööke andav, ootamatu ja vägevat haaret omav ning ennast sedakorda väga selgelt rahvale ilmutanud kaporatuurlik düstoopia. Võib-olla valimised, järgmised valimised näitavad see, mis 2023 toimub, et kuidas rahvas sellisest suhtub. Noh, kui neid valimisi vähegi usaldada saab, kui rahvale tema vaba valik siiski üldse alles jäetakse ning samal ajal keegi suunamudijatest itipoiss häälte osakaalu vajalikus suunas mudi. No selleks nagu sobiks Euroliidule või siis süvariiklikule kaporatuurile. Aga uus valitsus on tulnud, et jääda. No vähemalt 3 kuuks.
sellepärast, et nad on vastu võtnud väga tubli 100 päeva plaani. No, alla kirjutanud koalitsioonilepingu. Muideks nii selle 100 päeva plaani kui ka koalitsioonilepingu kohta on öelnud üksmeelselt isegi muidu liberaale toetab peavoolumeedia ajakirjandus seda, et need on hambutud, sisutud. Aga Riigikogus kõigepealt lükati tagasi EKRE katse saada rahvalt ametlik ja riiklikult aktsepteeritav seisukoht presidendi otsevalimiste küsimuses. Kas siis rahvas eelistab ise presidenti valida või lepib sellega, et seda teevad mõned välja valitud? Meil on teada küll ja paljud erinevad mitteametlikud küsitlused sellel teemal näitavad, et presidendi otsevalimist toetab justkui 78, 68, 86% küsitletutest, kuid ametlikku seisukohta, no sellist, millest peaksid lähtuma rahvaesindajad ning mida need sinatsed rahvaesindajad ka eirata ei saaks. Sellist seisukohta meie rahva käest saanud veel ei ole. Et seda saaks, käisid rahvuskonservatiivid välja plaani korraldada ametlik referendum selles küsimuses. Austatud Eestimaa rahvas, kes te osalete tänasel eelnõu arutlusel või jälgite meid otseülekande vahendusel. Täna on Eesti rahva jaoks ülioluline päev. Olen esitanud Riigikogu otsuse rahvahääletuse korraldamine Eesti Vabariigi presidendi otsevalimise küsimuses eelnõu, mille eesmärgiks on küsida Eesti Vabariigi kodanike seisukohta selle kohta, kas president peab olema Eesti rahva poolt valitav. Head kolleegid, juhtivkomisjon on teinud ettepaneku eelnõu 290 OE esimesel lugemisel tagasi lükata. Sellest tulenevalt panengi hääletusele juhtivkomisjoni ettepaneku otsuse eelnõu 290 OE esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. No, mis oli siis tulemus? Arvatagi, et see plaan lükati parlamendis tagasi. Ainsana parlamendi erakondadest toetas seda mõtet loomulikult EKRE ise. Tõsi, eelnõu tagasi lükkamise vastu ehk et asja võiks edasi menetleda ja et see jätkuks, oli ka üks reformierakondlane, mis küll asjade kurbloolisust muuta ei saanud. Rahva huvide eest seisis ikkagi taas ja ainsana erakondlikult ning üksmeeles Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Samal 2021. aasta 6. nädalal andis EKRE sisse seaduse muudatuse, millega loodetakse viia karistusseadustik vastavusse põhiseaduse ja õigluse nõuetega. Milles on siis probleem? Vaadake, probleem on tegelikult väga lihtne. Kehtiv õiguskord ei luba kurjategijal ja isegi karistuse ära kandnud isikul olla Riigikogu liige. Loogika kohaselt ei tohiks ka juriidiline isik, kes on tunnistatud kurjategijaks, kuriteo toimepanemises süüdi mõistetud ehk siis olla siis Riigikogus või valitsuses osaline. No, isegi valimistel ei tohiks ju selline monstrum osaleda. Seda mõtet kinnitab väga selgelt ka meie kehtiv põhiseadus. Põhiseadus ütleb, et kuriteos süüdi mõistetud erakond ei ole lubatud vabariiks eksisteerida. Paraku on põhiseadus ainult printsiipide kogumik, millest tulenevad küll kõik teised seadused, kuid põhiseadusest ise ei saa olla näiteks rakendatav karistusseadustikuna või protsessiseadustikuna. Teisisõnu peab seadust tehes juhinduma põhiseaduses öeldust, kuid soovi korral võib kirjutada seadusse ka vähem asju ning sellisel juhul võib mõni põhiseaduse nõue
olla mitte täidetav. Mõni eriti kaval poliitiline jõud selle asemel, et muuta põhiseadust, muudavad salakavalt mõnda allpool olevat teist madalamat seadust või akti, muutes sisuliselt sellisel moel põhiseaduse mõne normi toimet. Nii näiteks on käitunud ka Taavi Rõivas, niinimetatud Taavi Rõivas esimene valitsus, mis oli märtsis 2014 kuni aprillil 2015 võimul, kui edastas Riigikogule vastuvõtmiseks karistusseadustiku laiaulatusliku reformikava ja mille käigus viidi muu hulgas karistusseadustikust välja juriidilise isikute sundlikvideerimine karistusmeetmena kuriteo sooritamise eest. Tegemist oli väga salakavala muudatusega, millega sisuliselt muudetigi põhiseadust. Täpsemalt öeldes muudeti rakendamatuks põhiseaduses toodud nõue, mis keelab Eesti Vabariigis kuriteo sooritanud erakonna eksisteerimise. Lühidalt siis öeldes, põhiseadus keelab, kuid kohus peab kuriteo puhul erakonna ikkagi ise sundlõpetama ja mitte põhiseadusele tuginedes. Ja seda saab teha vaid siis, kui selline sanktsioon on ette nähtud karistusseadustikus. Kuid Taavi Rõivase valitsus võttis selle sanktsiooni 2014. aastast seadusest välja ja see jõustus 2015. Ma ei oska hetkel muidugi öelda, mis toimus nende poliitikute peas, kes, kui nad sellise otsuse vastu võtsid, kuid valetada ju võib. Eks oli ju see aeg, kui mitmete erakondade peakoolt Damoklese mõõgana rippus kriminaalsüüdistuse ohtu. Ning Keskerakond polnud siin ainus patune. Ka oravatel oli mida karta ja millest igaks juhuks siis peaks hoiduma. See parteide loetelu pole ka veel lõplik. Et õiglus võidutseks ja põhiseadus rakenduks õigesti, tuleks taastada kuriteoga süüdi mõistetud juriidiliste isikute sundlõpetamise võimalus ja seda rahvuskonservatiivid ka tegid. Esitasid vastava seaduse, millise peavoolumeedia ristis muideks ära juba. EKRE rünnakuks Keskerakonna vastu. EKRE ründas täna ka Keskerakonda, esitades eelnõu, millega saaks sundlikvideerida Keskerakonna. EKRE viitas, et seaduse kohaselt ei tohi Riigikogu liige olla kriminaalkaristus kandev isik, aga kriminaalkorras karistatud erakond võib olla isegi valitsuses. Ja see pole veel kõik. Jääme jalg asub väga sügavalt poliitilise ookeani vees, mis Estonia nimelise Euroliidu provintsises süvariiki toidab. Asjad käivad vaikselt, vaguralt ja vargsi. Siin Reformierakond ei muutu. Nii näiteks praegune Reformierakonna poolt juhitav valitsuskoalitsioon ellu vaikselt erinevate riigiametite nimemuudatusi, mis pole teatavasti väga odav lõbu. Näiteks muudetakse haigekassat vaikselt tervisekassaks. 12. veebruaril me lugesime Postimehest seda, et kuigi haigekassa nimevahetus tervisekassaks on siiani ametlikult lõpuni viimata, siis sellest hoolimata otsustas haigekassa, et tervist edendavaid kampaania kannavad nüüd asutuses edaspidi tervisekassa silti. Uue nimega on jõutud soetada taisse, näomaske, märkmikke, paastakaid, samuti ostetud ära eraisikult vastava sisuline nimega domeen. Mis siis tähendab seda, et keegi on suutnud varasemalt ehk siis teades sellise muudatuse toimumise võimalikkust, on sellise domeeni endale hankinud, oodanud ära, millal see nimemuutus hakkab pinnale tulema ja siis müüb selle rõõmsalt riigile. Pagan teab, mis hinna eest. Planeerib uus võim maksutõuse. Teiselt poolt lõpetab riigile kasulikke tehinguid, eriti kui need on kuidagi seotud EKRE-ga või võivad rahvuskonservatiividele tuua mingid positiivsed hinnanguid. Või kui eelmise valitsuse tegevuse toel tekkinud uurimused võivad kahjustada mingil moel uue võimu poliitikute mainet. USA advokaadibüroo Louis Freeh bürooga lõpetatud leping on siin üsna hea näide. No ei ole ju sellist positiivset laksu EKRE-le vaja lubada. Ning pagan teab, mida need jänkid veel meie liberaalide toetajate vastustelt üles leiavad. Jummal hoidku, kui veel raha ka peaks Eesti riigi kassasse tulema.
esmaspäeval soovis Riigikogu kohtuda peaministriga, et saada pealevaadet järsult halvenenud koroona olukorrale. See on arusaadav ja mõistetav. Teatavasti oleme jõudnud juba 2 koroonaseme riigi hulka maamuna peal. Pool tundi jaurata Riigikogu suures saalis selle nimel, et peaminister Kaja Kallas tuleks või vähemalt ütleks, meile tuleb saadikud ette ja annaks ülevaate järsult halvenevale olukorrale ja valitsuse planeeritavate vastumeetmete osas. Ja teada saadi vaid seda, et peaministri kätte saamine on võimatu. No seda ei ole. No kujutage ette, riigi esimene mees ei ole suuteline suhtlema peaministriga. Kontakt puudub. Puudub täielikult. Kas meil ei ole selle 1,5 tunni jooksul võimalik olla siia mitte ühtegi valitsuse esindajat, kes ütleb meile, et head saadikud, et olukord on praegu selline. Ma kuulen lihtsalt enda töökaaslaste juttu, kes ajalehtede järgi siis ütlevad, et olukord on selline. Ilmselgelt on valitsuse liikmed tunduvalt paremini informeeritud ja seda ma tahakski nende käest teada, et öelda. Kui ma lähen koju enda valijatele ütlema, et meil siin räägiti, et olukord on jube kehv, sellepärast läksime kaugtööle. Ja ta küsiks, et aga kas keegi valitsuse esindaja ka seda ütles, siis praeguseks 1,5 tunni jooksul ei ole ühtegi valitsuse esindajat tulnud. Kas on võimalik mõnda esindajat, kes meid siis ütleks? Aitäh. Aitäh. Kontrollisin praegu teie küsimuse ajal järgi oma telefonist. Mul ei ole tulnud peaministrilt ei sõnumit, ei e-maili ega ole ta ka helistanud mulle tagasi kahjuks. Paul Puustusmaa, palun. Aitäh, hea eesistuja. Praegu minul on tekkinud küll ärevus, et kas meil peaminister on tervise juures? On midagi? Kahjuks ei tea. Teisipäeval kordus täpselt sama. Kontakt peaministriga on Riigikogu juhatusel puudunud juba terve ööpäeva, nagu sõda oleks lahti. Enne kui Riigikogulast ette lasti välisminister tegelema olulise riikliku küsimusega Eesti välispoliitikast, püüdis Riigikogu teada saada, kas peaminister on meil endiselt olemas. Järgnenud poliitiline tragikomöödia ei erinenud karvavõrdki sellest, mis toimus eelmisel päeval, eilsel Riigikogu istungil. Endiselt puudus kontakt parlamendil ja peaministril. Ennekuulmatu. Peaministri saatuse kohta polnud mingit märki, polnud midagi teada. Kuid üllatav oli see, et peaminister ei kontakteerunud ka enda lähedase võitluskaaslasega ja erakonnakaaslasega, kelleks ju Riigikogu teine spiiker Hanno Pevkur vaieldamatult oli. Kui Urmas Reinsalu seda otse sõnum küsis, siis Hanno Pevkuri vastusest oli võimatu aimata, et tal info puudub peaministri saatuse kohta. Aga oli võimalik aru saada, et ta küll ei tea, et kontakt puudub ja midagi täpselt ka teada ei ole. Ütleme otsesest vastusest tegelikult Hanno Pevkur lihtsalt läks mööda. Pisik kollaaž toimust ma pärast näitan teile. Kas meil tõesti on põhiseaduslik kriis ja peaminister on teovõimetu? Igal juhul kinnitas ka teine spiiker, et viimased 20 tundi pole võimalik olnud tal peaministriga suhelda. Selline. Aitäh. Ja mul on väga protseduuriline küsimus. Minu mäletamist mööda hästi on parlamentaarne riik ja Riigikogu juhatusel on ikkagi kohustus selle parlamentaarse korra eest seista, et kui meil peaminister ei tõsta toru parlamendi soovi peale riiki haaravast kriisist rääkida, siis kuidas me selles olukorras parlamendina edasi käitume? Kas meil tõesti on ainus võimalus esitada siis umbusaldusavaldus, et ta peab siia tulema seaduse kohaselt küsimustele vastama, sest et infotund on rutiinne poliitilise debati vorm. Aitäh. Aitäh. Nii nagu ka eile sai siin arutatud, Riigikogu juhatus on edastanud peaministrile Isamaa fraktsiooni kirja ja kindlasti kui see vastus saabub, siis sellest saab ka adressaat teada peaministrilt igal kolmapäeval infotunnis küsimusi. Aitäh. Paul Puustusmaa üle veebi. Aitäh. Suur tänu. Vabandust. Hea juhataja, mina olen ausalt öeldes mõnevõrra häiritud, sellepärast et meil on praegu teada asjaolu, et 2 päeva ei ole õnnestunud
peaministriga ühendust saada. Ja meil on olemas ka info selle kohta, et ta siiski homme tuleb. Kuidas teile see info laekunud, kui peaministriga pole 2 päeva õnnestunud ühendust? Aitäh! Aitäh veel kord. Me oleme seda teemat juba käsitlenud, aga nii nagu ka Riigikogu esimees eile ütles, Isamaa fraktsiooni palve edastati peaministri büroosse ja küll peaministri büroo sellele ka siis vastuse annab. Nii, härra Reinsalu. Aitäh. Küsimuse asetus ei ole ju mitte selles, et me peaksime arutama praegu siin seda, kas peaminister on info kätte saanud või mitte, kas ta on vastanud või mitte, kas homme on infotund või mitte. Küsimuse asetus on selles, et esiteks, nagu ma oma informatsiooni alusel Riigikogu esimehelt küsisin, et Riigikogu esimehel ei ole vaatamata erinevatele püüdlustele olnud võimalust peaministriga kontakti saavutada ja seetõttu, et selle kontakti võimaldada me ju teatavasti eile lausa võtsime juhataja vaheaja, võtsi Riigikogu esimees. Ja teine küsimus, mis minu aspektist on ju keskne sellel teemal, et praegu me oleme kõrgeimas nakatumise siis ühiknäitajas kogu selle koroonaviiruse ajal ja parlament peab oluliseks, parlamendi liikmed, võib-olla siin on erinevate saadikurühmad erinevad vaated, et parlament saaks ülevaate praegu viiruse leviku olukorrast ja valitsuse kavandatavatest meetmetest. Ei ole olulisemat küsimust Eesti riigis, praegu ühiskonna jaoks, rahva jaoks ja riigi jaoks. See on kogu see sõlmküsimus. Ja ma olen veidikene üllatunud, et kui eile oli suhtumine sellesse ka erineva üle nii-öelda opositsiooni-koalitsiooni liini pidi, et tõepoolest parlament on avatud, parlament ootab, siis nüüd on tegelikult tulnud teine retoorika muudatus ka teie sõnavõtu või seisukohtade järgi, et hoopis infotund on see koht, kus käsitleda muude päevakajaliste küsimuste kõrval koroonakriisi või selle epideemia levikut. Minu meelest on just nimelt keskne, parlament peab tegelema kõige tähtsamate küsimustega riigis. See ongi parlamendi ülesanne parlamentaarses riigis. Ja mu küsimus selles on, et kas teil on peaministriga ja Reformierakonda esindava juhatuse liikmena olnud kontakti sellel teemal ja milline on siis peaministri tagasiside teile isiklikult olnud? Härra Reinsalu ja teised kolleegid, juhin teie tähelepanu, et me eile otsustasime, millise töökavaga me selle nädalal töötame. Me hääletasime Teisipäeva suursündmuseks sai loomulikult välispoliitiline ülevaade, milles selgus muuhulgas, et Reformierakonna ja Keskerakonna valitsuse välispoliitikat iseloomustavad väga selged poliitilised valikud. Millised printsiibid ja millised arusaamad ilmselgelt paljudele rahvusriiki, ajaloolist väärikust, traditsionalismi austavate kodanikele ei saa vist väga meeldida. Näiteks välisministri poolt esitatu oli üldsõnaline, loosunglik. Sealt paistis riigi rahvuslikke huve silmaklappidega vaatav hoiak. Meie Kesk-Euroopa partnerite, meie keelehõimlaste Poola ja Ungari ritmatud valikud vaena positsioon. Kriitikavaba ja lipitsev, ütleks, et servilistlik Euroopa Liidu meelsus. Vabadussõja tulemuste revideerimisele suunatud hoiak, millega toetatakse Vene sõjakat imperialismi, naabreid vaenavat imperialismi. Sealhulgas soovitakse jätkuvalt kehtiva piiri kokkuleppe muutmist Venemaa kasuks, mis ühtlasi tähendaks ka 5,2% Eesti territooriumi Venemaale tasuta ärakinkimist. Kolmapäev algas infotunniga, mille esimese küsimuse esitas Peeter Ernits. See iseloomustas hästi terve nädala rahvale näidatud arusaamatust. Peaminister ei suhtle Riigikoguga, ei suhtle isegi Riigikogu juhatusega. Selline asjaolu on täiesti esmakordne Eesti riigi ajaloos. Erakordne arrogants või absoluutne ebaprofessionaalsus. No, pagada tea. Niisiis, infotund algas enam mitte üllatava, kuid sügavat rahulolematust tekitava tõdemusega, milline avaldus Riigikogu juhi vastusest Peeter Ernitsa küsimusele. Peeter Ernits, kas on protseduuriline küsimus?
protseduuriline küsimus. Esmaspäeval me siin pikalt arutasime ja soovisime nädala päevakorda, et peaminister tuleks meile üle aru andma hulluks läinud koroona olukorrast. Ja lugupeetud Riigikogu esimees on öelnud, et ta helistas peaministrile ja tema lähikonnale korduvalt, aga peaminister ei pidanud vajalikuks vastata. Nüüd on juba kolmapäev ja ma küsin sinult, et kas peaminister on selle aja jooksul pidanud vajalikuks sulle kui Riigikogu esimehel üldse vastata? Aitäh. Aitäh. Väga hea küsimus. Peaminister ei ole suvatsenud vastata ei Riigikogu liikmetele ega ka Riigikogu esimehele ja ma tahakski siinpool tõesti tõsise etteheite teha peaministrile, sest selline olukord, kus peaminister keeldub toru võstmast ja ka vastamast Riigikogule ja Riigikogu esimehele, on täiesti pretsedenditu ja lubamatu. Meil on põhiseadusega paika pandud subordinatsioon ja Riigikogu on ülem valitsusest ja peaministrist. Ja sellega, kui peaminister ei suvatse isegi vastata ega reageerida, sellega ta solvab väga sügavalt Riigikogu ja ka alandab omalt poolt seda. Riigikogu on peaministri tööandja ja tuleb reageerida kõikidele signaalidele, mis tulevad Riigikogust. Ja kui nüüd peaks ilmnema, et näiteks peaministrile esitatakse umbusaldusavaldus, siis imestamiseks ei tohiks siin olla küll enam mingit põhjust. Muuhulgas saab märkida, et Facebookis on juba sündinud initsiatiivgrupp ja lehekülg, kes toetavad oma erilehega Kaja Kallase tagasi kutsumist. Täna on selle liikmeid juba enam kui 3 erakonna jagu. Ülejäänud osa kolmapäevast pühendati koroonale ja ilmselgelt paistis nii Riigikogu liikmete küsimustest välja, et probleem on küll ja veel. Küsimuste iseloom näitas. Ja need antud vastused tekitasid minus ka samamoodi personaalselt väga selge tunde, et uus valitsus on liikunud vales suunas. Lasknud ohjad lõdvaks valel ajal, utsitatuna rahvale meeldivast soovist, ka vaktsineerimine on kuidagi konarlik, arusaamatu ja lõpptulemuseks on täna meil järsult halvenenud üldine olukord ning valitsuse poolt planeeritavad meetmed on täpselt sellised, mille kohta saab öelda liiga hilja. See, et valitsuse liikmete poolt jätkuvalt rõhutakse, et lahendusi otsitakse, et ei ole ju iseenesest halb. Ning mida neil siis muud öeldagi oleks. Kas ja kuidas, aga see tegelikult aitab. No, eks, aeg näitab. Tõekriteerimise praktika, nii ütlevad klassikud. Aga absurdi me veel näeme. No homme antakse start 47. Tartu suusamaratonile, kus osavõtjaid on tuhandeid. Kui nüüd näiteks kapo ja prokuratuur teostaksid mõne möödapääsmatu operatsiooni, mis sunniks maratoni 1 päeva võrra edasi lükkama, siis saaks naidida rohkem krubla eest. Osavõtjaid lubatakse siis rajale vaid 50 kaupa, 2 meetriste vahedega ja maksimaalselt 250. Haida, 1000. Väga hea võttis uue valitsuse poolt toime pandavad kokku Isamaa juhi Helir-Valdor Seederi küsimus peaminister Kallasele. Mine loomulikult mõistlikku ja mõistetavat vastust ei olnud oodata, ja ega seda tulnudki, aga seda polnud ka kuskilt võtta. Lugupeetud peaminister, viimasel paaril nädalal on viiruse levik Eestis järsult kasvamas ja tänased numbrid olid ka negatiivses mõttes rekordilised, mida me terve aasta jooksul Eestis näinud ei ole, et olukord on tõsiselt kriitiline. Ja oma kõnes peaaegu 6 aega tagasi, kui te veel peaministri kandidaat olite, siis te ütlesite muu hulgas, et tsiteerin, COVID-19 teine laine on absoluutselt esimene asi, millega uus valitsus hakkab tegelema. Ja ma arvan, et see tõepoolest ongi täna Eestis kõige olulisem teema. Aga
Reformierakonna ja Keskerakonna koalitsioon on alustanud hoopis teistsuguste eelnõudega siin parlamendis, esitanud sõnavabaduse piiramise eelnõu, eile anti üle parlamentaarse demokraatia likvideerimise eelnõu, kus siis traditsiooniliselt opositsiooni kontrolli all olevad erikomisjonid ja probleemkomisjon püütakse proportsionaalselt ümber mehitada, et koalitsioon saaks seal igal juhul ülekaalu, et tegelikult fookus on hoopis teistel küsimustel. Ja minu ettepanekule, et te tuleksite parlamendi ette, mis oli suunatud ka kõikidele Riigikogu fraktsioonidele, Riigikogu esimehele, ei ole te vastanud ei suusõnaliselt, kirjalikult meili teel. Nagu me oleme kuulnud, te ei suhtle ka parlamendi esimehega, kes on teile helistanud ja püüdnud teid tabada. Öelge palun, miks te käitute niimoodi ja kas te kardate parlamenti või te ei pea vajalikuks arutelu parlamendis ja Riigikogule ülevaate andmist või see teema ei ole nii oluline, mida peaks parlamendis arutama? Aga üks asi veel on see, et me mäletame ju kõik selgelt, kuidas Reformierakond süüdistas eelmise valitsuse ministreid suutmatuses, oskamatuses, ebaprofessionaalsuses, valdkonna mittetundmises. Teeme ühe stiilinäite siin nüüd uue justiitsminister Maris Lauri näol. Küsimus on, et kui suur on kohtutäituri tasu, millest see koosneb ja mis alustel seda arvutatakse. Ütleme näiteks, et nõue on 4000 eurot, et kui palju on kohtutäituri tasu, et sellest seda 50% siis arvustada. Aitäh. Nii. Ma pean tunnistama, et kuna ma olen selles valdkonnas natukene võhik, ehk ei puutu selle asjaga kokku, siis ma ei oska seda peast ütelda ja ei leia kiiresti ka vastust nendele küsimustele kahjuks. Et oot. Ei, see ei olnud see. Jah, ma vabandan kahjuks, ma ei oska sellele hetkel teile vastata. Aga saab... No nii, tõsi, Maris Lauri tunnistab siiralt ja ausalt, et ega ta just eriti terapintsel Justitia Molbertil pole. Kuid küsiks siis klassikalise küsimuse. Teadvalt, norivalt, aasivalt, et kui pink on pikk, aga istujaid vähe, siis miks ei võiks võtta eeskuju Keskerakonnast ja helistada kellegi. Mitte just Koit Toomele, aga näiteks Rein Langile. Rein Lang oleks väga sobiv. Miks selline kogenud jurist ja mees, kes on Tarbatu kõrge kooli cum laude lõpetanud, kellel on olemas justiitsministri kogemus, miks ta peaks leppima kõigest Hanno Pevkuri käsundusohvitseri kohaga, selmet olla riigile tõsiselt kasulik? No tema puhul muidugi ei tekis üldse kahtlusi pädevuse küsimuses ja mis minule personaalselt väga meeldib, ta on üks vähestest reformierakondlastest, kes saab tõsiselt aru, kuidas Eesti Rahvusringhääling ehk ERR on ilmselt liimist lahti ja teeb üdini valesid asju. Muidugi Rein Langil on ka mõningaid puudusi. See probleeme. Nimelt on tal probleeme riigisalatusest arusaamisega, kuid mida sügavamalt me oleme integreerunud liberaalide liitu, seda vähem meil saladusi on, sest seda vähem on ju meil ka riiki. Sellest tulenevalt oleks ju Rein Lang igal juhul olnud päris hea kandidaat. Sorry, ma ütlesin liberaalide liitu. Ma mõtlesin tegelikult, vabandus, ma mõtlesin Euroopa Liitu. Mõnikord. Vääratab ka keel. Tuleb nüüd tunnistada, et sellega on kokkuvõte tehtud nii möödunud nädala olulisematest sündmustest Riigikogus kui ka terves Eestis ja Eesti ühiskonnas. Kui sellest kaasa sai haaratud ka pisut varasem periood. See, mis juhtus jaanuari keskel, kui meil kaporatuur oma tõsist nägu näitas. Paslik oleks tuua veel lavale üks poliitiline õnnitlus ja seda korda siis Visegradi grupile. Sirgeseljalisele,
tugevale, kadestamist väärivale poliitilisele ühendusele, kellel kolmapäeval möödus 30 aastat asutamisest. Need on riigid, kes hindavad väärikust ja oma rahva tahet. Need on rahvad, kes austavad oma rahvusriiki ja oskavad hinnata väärilisi liitlasi. Isegi nad ühendab Euroopa riike, kes ka tegelikkuses kannavad endaga euroopalikke väärtusi. Need on palju räägitakse, aga mida meil on endal vähe. Sellised, millised lähtuvad reaalsetest traditsioonidest, ajaloost, kommetest ning kohati erinevad väga olulisel määral neist uus-euroopalikest euroopalikest väärtustest, orvelikest sellistest liberaalsetest väärtustest, mida rahvas pettuse ja sunniga euroopalike väärtuste pähe peab omaks võtma. Niisiis õnnitlused Poola, Ungari, Tšehhi ja Slovakkia rahvale, rahvastele ja riikide liidu 30. aastapäeva puhul. Tänaseks sai see meie videokohtumine läbi. Aga me kohtume peagi veel, kui jumal tahab ja saatus lubab. Vaatame siis taas üle, mis on toimunud ja mis on teoksel. Ning veel üks asi. Kui teil on midagi hinge peal ja on võimalik, et saame selle hinge pealt maha võtta, siis ma saaksin võib-olla tõesti teoks olla, abiks olla. Te lihtsalt kirjutage mulle. Kirjutage mulle aadressile paul.puustusmaa@riigikogu.ee. Vaatame, kas me saame selle mure maha võtta. Võib-olla saan ma just selle sinu küsimuse esitada mõnele tähtsale riigi asjapulgale, kes sellele siis vastab otse, personaalselt, isiklikult, Riigikogu infotunnis. Niisiis, ära häbene, kirjuta mulle. Ja veel. Meie järgmine kohtumine toimub ilmselgelt pärast suursündmust. Peale meie kodumaa, meie riigi sünnipäeva. Tahan teid kõik, armsad vaatajad, sealpool ekraani. Teid ja kõiki teie lähedasi õnnitleda saabuva aastapäeva. Soovida ühist edu ja koostööd teile ja meie ühisele kodumaa saabuva vabariigi aastapäeva seonduvalt. Aga nüüd on tõesti aeg lõpetada. Mina olen Paul Puustusmaa. Aga see oli parlamendi peegel. Kohtumiseni.